Hai guys, bertemu lagi bersama saya Ipe. Video kali ini saya akan memberikan tips atau cara mengupgrade harddisk lama laptop kalian dengan SSD. Dan SSD yang akan saya sekaligus review yaitu SSD dengan merek RX 7 atau RX 7. Kenapa saya memilih SSD ini? Karena ternyata SSD ini sangat diminati oleh beberapa orang, bahkan banyak sekali, karena dengan harga yang sangat terjangkau sepertinya. Saya menggunakan SSD ini dengan ukuran 256 GB. Cukup untuk aplikasi dan menyimpan beberapa file-file saya. Untuk laptop yang akan saya upgrade dari harddisk ke SSD yaitu laptop Asus dengan model X42D. Laptop ini saya sudah gunakan kurang lebih 11 tahun. Lama juga ya coba mengupgrade dari harddisk ke SSD karena saya ingin mencoba apakah laptop saya ini bisa lebih kencang performanya. Mari kita buktikan laptop lama saya dan mengganti harddisknya ke SSD 2,5 inch bisa performance-nya lebih kencang. Dan untuk kalian yang memiliki model yang sama ataupun yang berbeda masih bisa mengikuti langkah cara mengganti atau mengupgrade harddisk ke SSD yang akan saya berikan. Setelah mengganti ataupun mengupgrade harddisk laptop lama saya dan juga SSD yang baru, saya akan melakukan pengetesan kecepatan OS Windows-nya. Nanti kita akan bandingkan sesudah dan sebelum pergantian SSD. Dan juga saya akan mengetes bagaimana kecepatan read dan write-nya menggunakan Crystal Disk Mark. Tapi sebelum kita lanjut ke langkah pergantian SSD, jangan lupa kalian untuk subscribe channel saya.
Itu tadi bagaimana cara saya mengganti atau mengupgrade harddisk lama di laptop saya dengan SSD yang baru. Kalian pun bisa melihat bagaimana perbedaan sebelum dan sesudah diganti SSD yang baru, serta kecepatan membaca read dan write-nya dengan aplikasi si Krista Disk Mart. Jadi, kalian yang ingin mengganti SSD yang baru bisa langsung klik link di deskripsi saya untuk pembelian di marketplace. Semoga channel ini bermanfaat untuk kalian dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Terima kasih untuk waktunya. Ketemu saya di review serta tips-tips yang bermanfaat untuk kalian. Sampai jumpa.